Opinber. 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 Náttúrulegt. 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 Fylla. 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 Ráðgáta. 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 Sjávar. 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 Árangur. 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 Fyrirkomulag. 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 Bónus. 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 Prófessor. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Opinber. Opinber. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Fylla. Fylla. Ráðgáta. Ráðgáta. Sjávar. Sjávar. Árangur. Árangur. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Bónus. Bónus. Prófessor. Prófessor. Rukla saman. Rukla saman. Bros. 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 Sulta. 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 Villtur. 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 Endurvinna. Endurvinna. Endurvinna.
Endurvinna. Krukku. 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 Einkennandi. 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 Klón. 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 Súrefni. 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 Krabbi. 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 Bros. Bros. Sulta. Sulta. Viltur. Viltur. Endurvinna. Endurvinna. Krukku. Krukku. Einkennandi. Einkennandi. Klón. Klón. Súrefni. Súrefni. Krabbi. Krabbi. Höll. Höll. Villa. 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 Samband. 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 Hlutverki. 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 Sprengja. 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 Sammála. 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 Skólastjóri. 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 Álfur. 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 Greiði. Greiði.
Greiði. Greiði. Myrkur. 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 Meiðsli. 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 Villa. Villa. Samband. Samband. Hlutverki. Hlutverki. Sprengja. Sprengja. Sammála. Sammála. Skólastjóri. Skólastjóri. Álfur. Álfur. Greiði. Greiði. Myrkur. Myrkur. Meiðsli. Meiðsli. Vettvangur. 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 Deila. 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 Dauður. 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 Ljón. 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 Hætta. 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 Skýjakljúfur. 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 Vopn. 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 Útskrifast. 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 Sendingu. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Vettvangur. Vettvangur. Deila. Deila. Dauður.
Dauður. Ljón. Ljón. Hætta. Hætta. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Vopn. Vopn. Útskrifast. Útskrifast. Sendingu. Sendingu. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Superman. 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 Vináttu. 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 Stangir. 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 Nauðsynlegt. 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 Ævintýri. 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 Vinnustofa. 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 Klefi. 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 Blóð. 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 Vel. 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 Neðanjörðarlest. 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 Superman. Superman. Vináttu. Vináttu. Stangir. Stangir. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Ævintýri. Ævintýri. Vinnustofa. Vinnustofa. Klefi. Klefi. Blóð. Blóð. Vel. Vel. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest.
Veikur. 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 Allt. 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 Erfiðleikar. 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 Ken. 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 Röð. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Neikvætt. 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 Sjá. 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 Svo. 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 Veikur. Veikur. Allt. Allt. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Ken. Ken. Röð. Röð. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Neikvætt. Neikvætt. Sjá. Sjá. Svo. Svo. Orka. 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 Háskóli. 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 Hár. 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 Hrista. Hrista. Hrista.
Hrista. Klukka. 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 Meðvitað. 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 Grím. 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 Það. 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 Forvitin. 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 Setja. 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 Orka. Orka. Háskóli. Háskóli. Hár. Hár. Hrista. Hrista. Klukka. Klukka. Meðvitað. Meðvitað. Grím. Grím. Það. Það. Forvitin. Forvitin. Setja. Setja. Þekki. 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 Hanski. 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 Skynsamlegt. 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 Hugsa. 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 Ski. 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 Varið. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari.
Ríkisborgari. Ríkisborgari. Líffæri. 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 Blöður. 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 Þekki. Þekki. Hanski. Hanski. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Hugsa. Hugsa. Ský. Ský. Varið. Varið. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Líffæri. Líffæri. Blöður. Blöður. Skilurði. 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 Hringja. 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 Fljóta. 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 Etja. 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 Regla. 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 Á. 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 Tá. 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 Samstarfsaðili. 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 Ljómandi. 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 Heimurinn. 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 Skilurði. Skilurði. Hringja. Hringja. Fljóta.
Fljóta. Etja. Etja. Regla. Regla. Á. Á. Tá. Tá. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Ljómandi. Ljómandi. Heimurinn. Heimurinn. Þörf. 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 Viðauka. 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 Verkfræðingur. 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 Blása. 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 Drög. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Pakki. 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 Fangelsi. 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 Vaskur. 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 Hellir. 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 Þörf. Þörf. Viðauka. Viðauka. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Blása. Blása. Drög. Drög. Vísa til. Vísa til. Pakki. Pakki. Fangelsi. Fangelsi. Vaskur. Vaskur. Hellir. Hellir.
Alveg. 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 Tæki. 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 Hrísgrjón. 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 Krakki. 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 Hella. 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 Húð. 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 Antvarpa. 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 Kafbátur. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Kunn. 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 Alveg. Alveg. Tæki. Tæki. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Krakki. Krakki. Hella. Hella. Húð. Húð. Andvarpa. Andvarpa. Kafbátur. Kafbátur. Benda á. Benda á. Kunn. Kunn. Sveifla. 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 Af. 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 Lengur. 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 Kilve. Kilve. Kilve.
Kylfu. Glaða. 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 Hvorki. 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 Járn. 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 Hæpni. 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 Skartgripir. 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 Aðskilnaður. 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 Sveifla. Sveifla. Af. Af. Lengur. Lengur. Kylfu. Kylfu. Glaða. Glaða. Hvorki. Hvorki. Járn. Járn. Hæpni. Hæpni. Skartgripir. Skartgripir. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Lítra. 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 Vísindaleg. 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 Undrandi. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Djúft. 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 Þétt. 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 Sorp. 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 Þú. Þú.
Þú. Þú. Hirðir. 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 Hveiti. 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 Lítra. Lítra. Vísindaleg. Vísindaleg. Undrandi. Undrandi. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Djúft. Djúft. Þétt. Þétt. Sorp. Sorp. Þú. Þú. Hirðir. Hirðir. Hveiti. Hveiti. Loka. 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 Uppáhalds. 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 Frammistaða. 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 Blautur. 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 Sársauki. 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 Guðrækni. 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 Pilla. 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 Engin. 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 Froskur. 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 Nú. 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 Loka. Loka. Uppáhalds. Uppáhalds. Frammistaða.
Frammistaða. Blautur. Blautur. Sársauki. Sársauki. Guðrækni. Guðrækni. Pilla. Pilla. Engin. Engin. Froskur. Froskur. Nú. Nú. Sauðfé. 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 Steak. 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 Bunten. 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 Ætla. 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 Kvarta. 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 Apa. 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 Alvöru. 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 Hljóðnemi. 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 Temja. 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 Sauðfé. Sauðfé. Ætt. Ætt. Steik. Steik. Bundin. Bundin. Ætla. Ætla. Kvarta. Kvarta. Apa. Apa. Alvöru. Alvöru. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Temja. Temja.
Íbúa. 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 Emerald. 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 Setning. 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 Læsa. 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 Eiturlif. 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 Hjól. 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 Fyrirfram. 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 Mengun. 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 Óþolin. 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 Kipar. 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 Íbúa. Íbúa. Emerald. Emerald. Setning. Setning. Læsa. Læsa. Eiturlif. Eiturlif. Hjól. Hjól. Fyrirfram. Fyrirfram. Mengun. Mengun. Óþolin. Óþolin. Kipar. Kipar. Gestgjafi. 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 Myndavél. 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 Sameina. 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 Hraður. Hraður. Hraður.
Hraður. Vellinum. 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 Viðskipti. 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 Eiginmaður. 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 Kynlíf. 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 Þumalfingur. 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 Tóbak. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Myndavél. Myndavél. Samina. Samina. Hraður. Hraður. Vellinum. Vellinum. Viðskipti. Viðskipti. Eiginmaður. Eiginmaður. Kynlíf. Kynlíf. Þumalfingur. Þumalfingur. Tóbak. Tóbak. Tilgangur. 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 Fyrirvara. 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 Stuðningur. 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 Hátíð. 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 Fluga. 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 Dýragarðinum. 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 Sitja. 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 Leiðangur. Leiðangur.
Leiðangur. Leiðangur. Verkefni. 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 Kurteis. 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 Tilgangur. Tilgangur. Fyrirvara. Fyrirvara. Stuðningur. Stuðningur. Hátíð. Hátíð. Fluga. Fluga. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Sitja. Sitja. Leiðangur. Leiðangur. Verkefni. Verkefni. Kurteis. Kurteis. Neta. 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 Skoðun. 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 Von. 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 Smetla. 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 Lúa. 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 Fyndið. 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 Flak. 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 Keppninni. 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 Herferð. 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 Meðlimur. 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 Neta. Neta. Skoðun. Skoðun. Von.
Von. Smetla. Smetla. Lúa. Lúa. Fyndið. Fyndið. Flak. Flak. Keppninni. Keppninni. Herferð. Herferð. Meðlimur. Meðlimur. Hefðbundin. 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 Kostingar. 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 Vefja. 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 Pund. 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 Útlínur. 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 Umhverfi. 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 Olósk. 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 Stökk. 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 Nutta. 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 Hjónaband. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Kostingar. Kostingar. Vefja. Vefja. Pund. Pund. Útlínur. Útlínur. Umhverfi. Umhverfi. Olósk. Olósk. Stökk. Stökk. Nutta. Nutta. Hjónaband. Hjónaband.
Tuve. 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 Livet. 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 Näst. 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 Pillen. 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 Fighting. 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 Snara. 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 Clear. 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 Örugglega. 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 Lauta. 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 Hlusta. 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 Dúfu. Dúfu. Lífið. Lífið. Neðst. Neðst. Bílinn. Bílinn. Fæðing. Fæðing. Snara. Snara. Gler. Gler. Öruglega. Öruglega. Láta. Láta. Hlusta. Hlusta. Sjúkdómur. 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 Upphrópunar. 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 Búnaður. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl.
Ímyndunarafl. Gjöf. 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 Möyr. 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 Hætt. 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 Einstakt. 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 Áfram. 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 Aðskilja. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Upphrópunar. Upphrópunar. Búnaður. Búnaður. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Gjöf. Gjöf. Möyr. Möyr. Hætt. Hætt. Einstakt. Einstakt. Áfram. Áfram. Aðskilja. Aðskilja. Rólegur. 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 Sjómaður. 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 Gelta. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Arkitekt. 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 Hugmyndafræði. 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 Samvinnu. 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 Minna á. Minna á.
Minna á. Minna á. Ríða. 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 Bók. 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 Rólegur. Rólegur. Sjómaður. Sjómaður. Gelta. Gelta. Safna saman. Safna saman. Arkitekt. Arkitekt. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Samvinnu. Samvinnu. Minna á. Minna á. Ríða. Ríða. Bók. Bók. Kallaður. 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 Kvittun. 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 Könguló. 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 Afrita. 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 Paca. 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 Klukkustund. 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 Prinskessa. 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 Hált. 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 Verkfræði. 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 Gras. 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 Kallaður. Kallaður. Kvittun. Kvittun. Könguló.
Könguló. Afrita. Afrita. Paka. Paka. Klukkustund. Klukkustund. Prinskessa. Prinskessa. Hált. Hált. Verkfræði. Verkfræði. Gras. Gras. Yfirborð. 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 Verja. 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 Fallhlíf. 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 Stormur. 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 Efni. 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 Vöxtur. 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 Innbyggður. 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 Þyrla. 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 Passavandi. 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 Jarða. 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 Yfirborð. Yfirborð. Verja. Verja. Fallhlíf. Fallhlíf. Stormur. Stormur. Efni. Efni. Vöxtur. Vöxtur. Innbyggður. Innbyggður. Þyrla. Þyrla. Passavandi. Passavandi. Jarða. Jarða.
Snúa. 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 Körfubolti. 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 Meða. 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 Málmur. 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 Ár. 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 Takmörk. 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 Öðruvísi. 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 Skór. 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 Máltíð. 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 Aðstoð. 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 Snúa. Snúa. Körfubolti. Körfubolti. Meða. Meða. Málmur. Málmur. Ár. Ár. Takmörk. Takmörk. Öðruvísi. Öðruvísi. Skór. Skór. Máltíð. Máltíð. Aðstoð. Aðstoð. Hljómtæki. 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 Aðlandi. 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 Skelvilegt. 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 Fótur. Fótur. Fótur.
Fótur. Veðurfar. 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 Borð. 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 Varlega. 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 Ól. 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 Sapp. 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 Máttur. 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 Hljómtæki. Hljómtæki. Aðlandi. Aðlandi. Skelfilegt. Skelfilegt. Fótur. Fótur. Veðurfar. Veðurfar. Borð. Borð. Varlega. Varlega. Ól. Ól. Sapp. Sapp. Máttur. Máttur. Armur. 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 Hvað? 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 Félagsleg. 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 Lykt. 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 Breyting. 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 Þjást. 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 Vinna. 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 Ómskoðun. Ómskoðun.
Ómskoðun. Ómskoðun. Hjálm. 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 Unsa. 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 Armur. Armur. Hvað? Hvað? Félagsleg. Félagsleg. Lykt. Lykt. Breyting. Breyting. Þjást. Þjást. Vinna. Vinna. Ómskoðun. Ómskoðun. Hjálm. Hjálm. Unsa. Unsa. Gera. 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 Fólk. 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 Tengingi. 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 Frá. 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 Tákna. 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 Gæði. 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 Stofnunarinnar. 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 Hringur. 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 Skáldsaga. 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 Samþykkja. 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 Gera. Gera. Fólk. Fólk. Tengingi.
Tengingi. Frá. Frá. Tákna. Tákna. Gæði. Gæði. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Hringur. Hringur. Skáldsaga. Skáldsaga. Samþykkja. Samþykkja. Kanna. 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 Reikistjarna. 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 Passa. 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 Undirrita. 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 Alþjóðlegt. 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 Úlfur. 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 Skóla. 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 Veitingastaður. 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 Fylgja. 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 Byrðast. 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 Kanna. Kanna. Reikistjarna. Reikistjarna. Passa. Passa. Undirrita. Undirrita. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Úlfur. Úlfur. Skóla. Skóla. Veitingastaður. Veitingastaður. Fylgja. Fylgja. Byrðast. Byrðast.
Skafa. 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 Bjóða. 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 Ræða. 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 Vanrækslu. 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 Framtíð. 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 Skáp. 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 Til. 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 Lítið. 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 Við. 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 Gildi. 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 Skafa. Skafa. Bjóða. Bjóða. Ræða. Ræða. Vanrækslu. Vanrækslu. Framtíð. Framtíð. Skáp. Skáp. Til. Til. Lítið. Lítið. Við. Við. Gildi. Gildi. Skifta. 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 Þjóta. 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 Bifreið. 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 Hvolpur. Hvolpur. Hvolpur.
Kvolpur. Teikna. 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 Ömurlegt. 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 Menga. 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 Sikla. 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 Öskra. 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 Sýnisort. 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 Skipta. Skipta. Þjóta. Þjóta. Bifreið. Bifreið. Kvolpur. Kvolpur. Teikna. Teikna. Ömurlegt. Ömurlegt. Menga. Menga. Sigla. Sigla. Öskra. Öskra. Sýnisort. Sýnisort. Viðskiptavinur. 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 Dauða. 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 Kenna. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Þorp. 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 Tilni. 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 Skrimsli. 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 Misnotkun. Misnotkun.
Misnotkun. Misnotkun. Áhugamál. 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 Skjár. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Dauða. Dauða. Kenna. Kenna. Aftur á bak. Aftur á bak. Þorp. Þorp. Tíðni. Tíðni. Skrýmsli. Skrýmsli. Misnotkun. Misnotkun. Áhugamál. Áhugamál. Skjár. Skjár. Bjarga. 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 Stimpill. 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 Ósammála. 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 Kabli. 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 Miskilja. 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 Heiðarleiki. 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 Sturtu. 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 Verð. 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 Vilt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Bjarga. Bjarga. Stimpill. Stimpill. Ósammála.
Ósamála. Kafli. Kafli. Misskilja. Misskilja. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Sturtu. Sturtu. Verð. Verð. Vilt. Vilt. Annað hvort. Annað hvort. Og. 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 Byssu. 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 Framleiðandi. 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 Rétt. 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 Ferðamaður. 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 Alþingi. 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 Vegfarandi. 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 Dýrmætur. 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 Skipa. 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 Staða. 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 Og. Og. Byssu. Byssu. Framleiðandi. Framleiðandi. Rétt. Rétt. Ferðamaður. Ferðamaður. Alþingi. Alþingi. Vegfarandi. Vegfarandi. Dýrmætur. Dýrmætur. Skipa. Skipa. Staða. Staða.
Vélmenni. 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 Skilaboð. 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 Flugmaður. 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 Efst. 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 Saltur. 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 Skell. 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 Svar. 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 Rust. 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 Renna. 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 Svara. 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 Vélmenni. Vélmenni. Skilaboð. Skilaboð. Flugmaður. Flugmaður. Efst. Efst. Saltur. Saltur. Skell. Skell. Svar. Svar. Rust. Rust. Renna. Renna. Svara. Svara. Athygli. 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 Roller. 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 Hemsalve. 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 Útsending. Útsending. Útsending.
Útsending. Mannfjöldi. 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 Saga. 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 Snúningur. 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 Trúverðug. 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 Syngja. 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 Athygli. Athygli. Roller. Roller. Heimsálfu. Heimsálfu. Útsending. Útsending. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Saga. Saga. Snúningur. Snúningur. Trúverðug. Trúverðug. Syngja. Syngja. Austur. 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 Minstur. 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 Dögun. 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 Læknir. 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 Eyja. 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 Rulla. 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 Alvarlegt. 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 Saman. Saman.
Saman. Saman. Standa. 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 Stolt. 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 Austur. Austur. Minnstur. Minnstur. Dögun. Dögun. Læknir. Læknir. Eyja. Eyja. Rúlla. Rúlla. Alvarlegt. Alvarlegt. Saman. Saman. Standa. Standa. Stolt. Stolt. Leikskóli. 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 Sönnun. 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 Ástand. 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 Hönnun. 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 Kvort. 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 Gameskip. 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 Erfðafræðilega. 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 Nema. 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 Skiftaðum. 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 Fjórðungur. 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 Leikskóli. Leikskóli. Sönnun. Sönnun. Ástand.
Ástand. Hönnun. Hönnun. Hvort. Hvort. Geimskip. Geimskip. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Nema. Nema. Skipta um. Skipta um. Fjórðungur. Fjórðungur. Skína. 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 Gróft. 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 Handrit. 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 Bank. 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 Leðtogi. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Líka. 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 Nákvæmlega. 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 Þjórfé. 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 Dós. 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 Skína. Skína. Gróft. Gróft. Handrit. Handrit. Bank. Bank. Leðtogi. Leðtogi. Í alvöru. Í alvöru. Líka. Líka. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Þjórfé. Þjórfé. Dós. Dós.
Nøyt. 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 Öldungur. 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 Andaðu. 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 Heimsækja. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Eftirfylgni. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Hæll. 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 Undra. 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 Hækka. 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 Nøyt. Nøyt. Öldungur. Öldungur. Andaðu. Andaðu. Heimsækja. Heimsækja. Koma á fót. Koma á fót. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Við hliðina á. Við hliðina á. Hæll. Hæll. Undra. Undra. Hækka. Hækka. Umrita. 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 Tegund. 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 Vitlaus. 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 Vitlaus.
Upp. Upp. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Tilraun. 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 Deyð. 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 Skarpur. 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 Hljóður. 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 Umrita. Umrita. Tegund. Tegund. Vitlaus. Vitlaus. Upp. Upp. Einbeita sér. Einbeita sér. Tilraun. Tilraun. Deyð. Deyð. Skarpur. Skarpur. Hljóður. Hljóður.